Te āhua nei, he māharahara o te māngai whare pāremata o Hauraki Waikato, arā, o Nanaia Mahuta, ki ngā whakarerekētanga ki te wāhanga Māori o te uepū hauora ā-rohe o Waikato. Kua puta ēnei māharahara ōna kotahi wiki i muri mai i te turakitanga o ētahi tūranga mahi Māori i reira. Nā, mō te rōnga ake o ngā kōrero, ka whakawhiti atu tātou ki tā mātou kaikawe kōrero, arā, ki a Kīngi Kiriona. Karawhiua mai, Kīngi. I tērā wiki e rima ngā tūranga mahi i poroa i te wāhanga Māori e kīia nei ko Te Puna Oranga. Ko te whakahoki a te kaiwhakahaere a Dieter Tamatea, e rima atu anō ngā tūranga ka whakatūria. Heoi, e ai ki a Nanaia Mahuta kua taringa kōhatu ngā kaiwhakahaere o Te Puna Oranga ki ngā māharahara o ā rātou kaimahi mō ngā whakahoutanga. Kua 14 tau a Nanaia Mahuta e hīkoi ana i te Pāremata hei waha mō tōna iwi. Ināianei e tino whai hua ana tērā ki ngā kaimahi o te Poari Hauora o Waikato. I tae mai ētehi o ngā kaimahi ki te whakatakoto i ērā ā rātou nei āwangawanga mō ngā whakahaeretanga kei waenganui i tā rātou rōpū. E ai ki a Nanaia, tokorima ngā kaimahi e mōhiotia ana e ia, kua tino taumaha nei te noho i ngā whakahoutanga ki te wāhanga Māori e kīia nei ko Te Puna Oranga. I haria atu ērā o ngā whakaaro kei mua i te aroaro o tā rātou tumu whakarae, ahakoa i rongo mai ēnei kōrero, kāre i aro mai. Ko Tom Moana tētahi atu kanohi rongonui i roto o Waikato, kua noho hei taringa mō ngā kaimahi e rua. Hei tāna i hiahia wānanga ia i te take nei ki te Kaunihera Māori o te Poari Hauora, engari auare ake. Kei te wehi pea rātou mō tēnei tūmomo kōrero. Engari kare no i whakahokia mai ngaku korero. Ko te mea nunui kia kaua i noho ngoikore ngā kanohi Māori kei waenganui i te hōhipera, kei waenganui i te DHB. Ko te kōrero a te kaiwhakahaere o Te Puna Oranga, arā a Dieter Tamatea ki a Te Karere inā tahi rā, o ngā kaimahi e 30, ko te nuinga kei te tautoko i ngā whakahoutanga. Hei aha tērā mā ngā kaimahi e rima kua mate ki te tono mahi anō. Nō reira, Kīngi, kei te pēhea ngā kaimahi kua poroa nei ā rātou mahi? Kua tuia ō rātou ngutu, i te mea e whaimana tonu ana ā rātou kirimana ki te Poari Hauora. Heoi, e ai ki a Tom Moana ko ngā kaimahi kua whakapā atu ki a ia kei te tino taumaha i te mea kua poroa ō rātou tūranga mahi i mua tata tonu i te Kirihimete. Heoi, i mua tata ake nei i tuku karere mai te Poari Hauora e mea ana kei te tautoko katoa te Kaunihera Māori o te Poari Hauora i ngā whakahoutanga. E ai hoki ki te whārangi ipurangi a te Poari Hauora mā ngā whakahoutanga e nui ake ai ngā kaimahi ā-hapori. Ko te oati ka mau tonu te nui o ngā moni a Te Puna Oranga. Scotty? Ka rawe Kingi, tēnā rawa atu rā koe mo ēnā whakamahuki.